Hello, na dam cio hna maw? Tuzaan zong kan van i tong kho hna i lunglawmhnak tampi kan ngei. Vawlei cung hmun kip ram kip ah thawngpang chia, thawngpang ṭhalo tampi kan theih hna i cu chungah Pathian nih kan umnak hmun cio in damnak rak kan pek hna. Hmaisa bik ah kan umnak hmun cio ah Pathian sinah lunglawmhnak bia chim kha daithlan lo daithlang hna hlah usih ti te kha hmasa bik ah van chim ta ka duh. Tuzaan hi live thlah ka van i tim theng lo natein siaherh ngaimi te thawngpang pahnih khat te kha van in hrawmh ka duh hna i cucu rianṭuan kan lawi le cangka an ka van ṭhut ta nak kha si. I pakhatnak ahcun Thantlang peng Thantlang peng Vomkua Thantlang peng Vomkua le Vuangtu karlak i tiva Law kan timi tiva i thil a cangmi te hi khuaruahhar ngaingai si i atu hi hi thil a cannak hi a sau pah cang. A sau pah cang na atu tiang hi a dai rih lo ti si. I Thantlang peng Vomkua le Vuangtu karlak i a luangmi Law cu Hriangkhan Hriangkhan khuataw in ai sem i Vambai le Salen karlak an a luang i tikhin Hriphi le Vomkua Vuangtu le Vomkua karlak an a luang tluang ram khuataw in Mizo le Mizo le Chinram ramri i tiva tipi timi ah khan a va tlami tiva kha si. Le zeidah zeidah a cang ti si ahcun hika ah ka van kan van hmuh hna lai i cangmi tete kha khuaruahhar ngai simi cu van zoh u law hihi an ke a bomi si. An ke a bomi si le a bomi khi a thak a thah lawng si loin a thling tete khi a chuak. Le mah te khin mah te khin an ke khi a um. Mah khakha mah tiva law tiva kha a va tenmi paoh law tiva a va tawngmi paoh kha mah te khan an um. La tu an umnak sau ngai cang ti si. Vuangtu lei zong nih khan mah tihin umnak sau ngai cang ti si. Le tluangram lei hi hriphi hi cu lo ah han an rak ra tuk lo, lo ah han an kal tuk lo i vuangtu le Vomkua le tluangram deuh hi lo tiva a tletmi an si hna tikah Vomkua le vuangtu lei nih khan cun mat kha an atu kha an ton cuahmah liomi si. Tluangram hi khika lei khi a kan chawnh khawh hna lo caah khan an um ve ma um lo ti kha kan thei lo. Le makha kha cheukhat cu a va dam ṭhanmi zong ummi cheukhat cu fawite khan a dam lo le mah tiva a va tenmi paoh kha mah te kha an tak kha a bo. Le zei ruang ah dah a si ti kha a va hlathlai le va check zong cu atu tiang um lo tikah khuami zong nih khan khuami hna zong kha an khuaruah a har ngai. Le Vomkua le Vuangtu karlak Vakhawng chuak tili timi tiang ka i a chak hrawnghrang tiang khi a kai cang ti si i mah mah pin i Salen khuataw lei te hna Vambai khuataw lei te hna khan cun a um rih lo. Ke thlanglei khin tluangram khuataw lei khin mah bantuk zawtnak hrik phun khat kan ti ko la cu mah kha kha rak kai mi kha si i mah cucu Vomkua le Vuangtu karlak Vakhawng chuak tili timi le a chak hrawnghrang tiang lawng kha mah kha kha a kai rih. A chak lam ah a chak lei khi cu an tan zong a khan an thak lo ti si. Mah in a thlang lei paohpaoh khi cu mah tiva a tan mi kha an tak kha a bo, an tak kha a thak i a thling kha a chuak ti si le khuami hna zong an khuaruah har ngai. Mi ram ṭha sehlaw ṭha tein ngandamnak lei zung nih khan va zoh ding va chathlat ding si nain mah cucu Lai lei ah Vomkua le Vuangtu lei nih an ton cuahmah mi thil te kha i sia van harh ngai cha khan pakhat te pakhatnak ah van chim ka duh. Cun tu lio ah hin Laitlang thawng hi kan Lairam thawng hi i tampi chim le ṭial i awk he um ko nain kan ṭial ngam lomi kan chim ngam lomi tampi um i ka siaherhmi pakhat te tu cu a thawngpang si lo khan kan umnak cio in i thla kan cam herh tukmi cu atu Laitlang ah i hmun pakhat ah mu Tidim lei Taingen lei si lo khan Laitlang hmun pakhat ah khan i kahdohnak tu hi fak ngai in chuah cuahmah lio si. Pathian sinah thla kan cam hna lai kan ralkap nih teinak kan hmuh khawh nakhnga anmah nih a caan a za an ti tikah khan anmah zong nih siseh kanmah zong nih khan kan rak thanh ṭhan te lai i. atu cu a caan za rit lo caah khan le atu hi Laitlang an dai ko zeihmanh thawngpang kan thei lo ti kha kan ruah sual la ti kha phan caah khan kan ralkap pawl nun thap in atu hi miphun le ram caah rian an ṭuan cuahmah ral an doh cuahmah lio si. Pathian sinah thlacamnak zong in bawm cio hna usih timi te kha tawifiannak te khan van chim ka duh. Cun Lairam thawng hi cu tampi chim awk le ṭial awk kha a ṭha rih lo i mah vial khan va si ko seh law. Cun pahnihnak ah i thawngpang pakhat van chim ka duhmi cu US nih kan hnulei i an rak fehtermi Burma Act Burma Act cherhchan in atu hi NUG nih US cozah sinah dollar nuai zanga le nuai 20 le nuai nga an hal an hal cang. Nuai zanga le nuai 20 le nuai nga an hal cang i mah an halmi pawl hi zeiruang zeicadah kan hman lai ti NUG nih an chim ning ahcun tank tank pawl cawknak mah cun ralzaam pawl zohkhenhnak mah cun vanlawng bom te hna vei te hna a rat an van kah tikah i runvennak mipi ca i runvennak a ṭhahnem dingmi thilri pawl kha na kha kan zalhnak lai ti kha si i cozah sinah an zui cozah nih an zuji palai nih khan dollar nuai zanga le nuai 20 le nuai nga an hal cang. Le mah cu US cozah sin a phan cang i amah vialte cu thiamsang hna nih hika lei US lei politic a theimi hna nih an chimnak ahcun tu US House siseh Senate siseh atu lio hi Ukraine kong nih hin a buai tuk hna i Ukraine kong deuh lawng te hi an thinlung a um cio le atu kan Kawlram buainak le kan mipi hna tuarnak he zuat cozah Congress ah siseh House Senate zong ah siseh law hmunhma a la tuk lo ti si. Mah ca cun a tlamtling te hnga maw ti cu lunghrinhnak cu an ngei cio nain an zujin an ṭuanvo pakhat a simi cu Burma Act cherhchan in an halmi kha a si i mah zong cu a tlamtlin khawhnak hnga ding caah khan kan tuah khawhmi cu um lo um cio lo nain Pathian sinah thla kan cam cio hna lai cu. Mah zo dollar za nuai zanga le nuai 20 le nuai nga a tlam a tlin si ah khan cun mah nih khan tampi kan dothlennak ah khan a kan bawmh lai ti kha a fiang e. Mah ca cun an zuzi nih cu cozah sinah dollar nuai zanga nuai zanga le nuai 20 le nuai nga an halmi hi zuat cozah nih a cohlan i a takan a hlawhtling khawh nakhnga ding caah khan thla kan rak cam cio hna lai, thlacamnak kan kan rak ṭang cio lai timi te kha van chim ka duh. Cun nai July ni 13 i ama SAC meeting an tuahnak ah khan Kawl News nih cun tampi in ṭial cang i kanmah zong nih khan zeimat tawifiannak he kan hei ṭial le nan hmu ma hmu lo dak. Le tu thla dongh hin SAC nih a yipo kala timi state emergency period thlaruk an rak sauhmi kha tu thla July thla tu thla dih hin a dong ding si. Le nai meeting ah khan nai ne biro i ne meeting ah khan minung hlan nih a chimmi cu kan rampi hi daihnak ding caah cun kan dirhmun nih a pe rih lo, daihnak um rih lo ti kha a chim. Le mah a chim duhnak cu daihnak um rih lo caah a yipo kala kha i kan peh ṭhan a hau, thlaruk hi cu kan peh ṭhan hau ko la ti kha a chim duhnak, a thluamthlam in a chim duhnak kha a si i cucaah cun tu thla dih ah hin state national sorry national National Defense and Security Council timi Amyotha Kakuayi lungchung i khawngsi timi kha tu thla dih ah han meeting a thu an thu lai i mah ahcun tu SAC hotu bik a duhmi thlaruk chap ding timi kha an fehter te lai ti kha zumh a si. Le mah ca cun kan ram dirhmun sining a pek rih lo caah thlaruk kha cu chap an timh i state emergency hi thlaruk an chap rih lai ti kha a fiang cang le thimnak zong hi tukum chungah kan tuah lan timi kha tuah dawh kha a si ti lo i atu ning kal si ah khan cun hmaikum lei zong ah kha hmaikum lei ah thimnak zong hi tuah dawh si. Cu kan ram sining dirhmun cu mah kha tawifiannak tein van siseh cun KIA KIA hmunpi hi Laiza KIA hmunpi Laiza he tu SAC nih lak an duh bikmi hrawh an duh bikmi kha a si i mah hlan ah news ahcun um lo nain mah SAC he ai naihniammi pawl nih an chimmi an chim tawnmi le anmah lei ṭang deuh upa pawl nih an chim tawn tiah Kawl news nih atu nai hrawng i an van ṭialmi cu zeidah a si kan ti si ahcun KIA ṭhan ah choh timi Laiza cu ralkap thong hra kan thlah lai i fawi tein kan lak lai an rak ti lengmang ti si. Laiza cu ralkap thong hra kan thlah lai i fawi tein kan lak lai an rak ti lengmang i atu hi kan theih bantuk khan Laiza a kiangkap hrawnghrang kha cu an kah peng an doh peng cu mu. Asinain atu te Laiza hmunpi kha cu kap cang kap lo. Asinain lak an duh taktakmi le hrawh an duh taktakmi hi a kiangkap sakhan hrawnghrang kha si loin a kiangkap i tlangcung ral tlangcung miphun dang ralkap KIA a si lomi miphun dang ralkap zong kha KIA ṭhan ah cho pawng ah ummi an tampi hna i mah pawl kha lak an duhmi le an tei duh taktakmi si loin lak an duh taktakmi cu KIA ṭhan ah cho si. Le mah ca cun kan hnulei te ah khan KIA ṭhan ah cho kap dingin nawl an pekmi atu Hmyohpan sit ṭhan ah cho Taihmu timi kha atu Kachin Kachin ramkulh cu Hmyohpan sit ṭhan ah cho ah a ummi an si i Myitkyina kha an ṭhan ah cho i an zungpi si. Mah Hmyohpan sit ṭhan ah cho i commander Commander simi Tainhmu kha Miah Kuku Aung Miah Kuku Aung timi kha mah pa hi hika a hmai cemmi pakhat deuh commando angki hrukmi hi cu Buchoh Kun Maw si i a va hnu deuh te ka orhlei kam te ummi hi Buchoh Miah Kuku si. Mah hi hi Laiza ṭhan ah choh kha mah pa hi mu mah pa hi si. Laiza ṭhan ah choh kha kap dingin mah hi hi nawl an pek ti si. Nawl an pek i mah pa nih hin a kap duh lo. Zeiruang dah ka duh lo ti kha cu Laiza kha khi zei kan ti la mah tikah kha zawnruahnak dawtnak neih ruang theng ah khan si loin mah hi Laiza Kachin ramkulh chungah hin lung lunghring cohsing cawhnak le khi thingram lei i company pawl he khin tampi ai tuaimi le ai tuaimi le phung ning loin sipuazi Kachin ram ah han tampi a tuahmi si. Laiza ka kah si ah khan cun ka sipuazi kha tam tuk a rawk la ti kha a phang tiah khan anmah Kachin hrambunh Seven Star media nih khan an tial. Le mah ca cun mah pa nih kha Buchom Mya Kuku Ong kha Laiza kha kap an ti i a kap duh lo ti si. Mah ca cun amah telh in a tanglei i a kuttang bawi paruk amah he bawi pasarih kan ti la cu. Mah pawl kha Nepiro an direct aming in zatlai u an ti hna an tlaih hna i atu hi sisei an tuah cuahmah lio hna. Zei ruang dah na kha lo zeitin dah thil sining timi kha chekhlatnak sisei kha an tuah cuahmah lio si ti kha si i. Mah ca cun a zei ruang hmanh ah khan va si seh law i anmah ralkap anmah chung ah hin i tam deuh cu lungtho tein lungtho tein ral a domi an tlawm tuk cang ti kha a fiang. Ralbawi an si ah an kuttang ralkap an si ah lungtho tein ral ral a domi kha an tlawm tuk cang. Ralkap tampi lam ṭha caan ṭha an hmuh si ah khan cun an chuak thluahmah cu mu. Lam ṭha caan ṭha a hmu kho rih lomi hmanh kha an va um ko hmanh ah lungtho tein ral a domi an tlawm tuk cang. Kan hnulei ah ziru pioh cia timi i hruaitu kutatci timi kha nan rak theih ko lai. Khuachung bak ah khuachung bak ah uniform he an meithal he an nau le khuachung an lut le asisi ralkap an tampi ko cu asinain an sakhan chung an chuak ngam bak lo ti si. Hei chim duhmi cu an sin i an kut tang i um rih ko mi tampi hna hmanh khi a si khawh lo hrial khawh lo awk a ṭha lomi lawng kha ral an do. Fawinak cun lungtho tein ral a dohmi kha ral a tumi kha an tlawm te cang. An um an um tuk ti lo tinak sa fawinak cun cucaah cun amah a tuah tain hmu hmiopan sit ṭhan ah chawh tain hmu zong cu zei a si hmanh ah an tlaih i an tlaih hna i kuttang bawi pal tu sisei an tuah cuahmah hna zeitin dah dan an tet te hna la maw silo an thlah ṭhan hna la maw ti cu a fiang lo. Cun kan hnulei ah kan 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 theih bantukin ṭhawng acin acin usi ṭhan ah i ngin ngin che mu ngin choh timi ngin che mu pa zong kha an tlaih kha mu a ruang cu i suhci suhci nih Thailand ram leng vuanci pa sin a chimmi bia kha na lik auhter ti kha si nangmah ruang nangmah santlaih lo na lik auhter ti sa ngai ngai si ah khan cun Thailand ram leng vuanci pa nih ASEAN ASEAN ramleng vuanci hna meeting ah a chim hlan ah khan cun ahohmanh nih mah kong kha kan rak thei lo. Asinain atu cu mah kha a cin usi ṭhan ah a timi thong vialte a zohkhanhtu ṭhan ah i ngun cia ji mu chauh kha pa kha nangmah santlaih lo ruangah nangmah daithlan ruangah mah thawngpang kha na lik auhter an ti la an tlaih an sise sise hmu an an tuah ve cu mu. Hei chim duhmi cu anmah sual khuhnak caah khan i a sual lomi zong kha tlaih kha ai ai harh ai foih ai foihmi an si i cutikah anmah chungin hruaitu a bawi ngan pin ha zong kha lung ai hmu thiam lomi atu an van um pah len cang ti si i a chung thilri te tak kan thei lo nain zeimazat cu anmah hruaitu le bawi ngan bawi ngan pawl zong kha lung ai hmu thiam lomi tampi an um cang ti si. Cucaah cun kan Kawlram hi Ramleng nih a kan bawmh lo zongah, cozah dang nih an kan bawmh lo zongah kan tei hrimhrim la ti hi kei cu keimah pumpak hmuhning le zumhning zong si. Kan tei hrimhrim lai. A ruang cu anmah ralkap chung zong in an si kho. Anmah ralkap chung zong khan pakhat le pakhat kha zei kan ti an doh kho, ai doh kho mi an si. Cucu thil a cang kho lo ti awk a cang kho mi thil a si. Tuanbia zong ah champion ana ting hmuh timi hi vawleicung tuanbia han tampi hmuh khawh a si. Le anmah chung lila zong mipi lei a ṭang i mipi lei a dir i nawlngeihnak ṭhatsin tanpian ana ting hmuh zong kha a si khomi thil zong kha a si. Cun kanmah zong anmah ni nifatin te zakhat hrawnghrang 40 50 amah a si ralkap an thi peng cu mu an thi peng tikah an tlawm chin lengmang an thazaang zor chin lengmang tikah vanlawng in kah hi ai bochan bikmi a si ko nain vanlawng kah zong cu tangka tampi a dihmi si tikah khan zungzal in ti awk ṭha lo. Atu kan hnulei ah zinan te hna cun vanlawng petrol te hna cu diesel te hna cu Kawlram tangka an cawk awk ṭha lo dollar an cawkmi si. Le dollar hi dollar asisin dollar a hmuhnak a biapi bik a simi ban pahnih amah SAC tang i ban pahnih kha zuat cozah nih a khar tikah cun dantat phihkharnak a tuah tikah khan cun SAC nih dollar an hmuhnak hram kha zeimawzat kha a cat. Cu tikah atu ning in a kal si ah khan cun vanlawng thilri petrol diesel zong kha an duh ning in i cawk i zalh kha a har chin lengmang cang lai ti kha a fiang. Mah ca cun cozah dang nih an kan bawmh lo zongah ramdang nih an kan bawmh lo zongah UN nih ASEAN nih a kan bawmh lo zongah hin mipi kan lung a sau i mipi kan ṭan paoh si ah khan cun kan tei hrimhrim lai ni khat khat cu a tuan le a tlaitu cu tuan ah thazaang tam deuh kan chuah khawh le kan tuan deuh lai tinak kha si ko i thazaang kha kan chuah kha duhsah deuh in kan chuah si duhsah deuh in kan kan tei lai tinak kha si ko i mah ca cun atu hi kan a leng a leng kan theih hmanh mi hmanh ah khan faw an vei cang cu an lung a donghnak le anmah an chung hmanh an thazaang a ṭum chuk a ṭum chuknak tampi kan theih khawh cu kan theih lomi phen ah zeitluk in dah an va ṭum chuk lai an thazaang der lai ti kha fiang tein a lang. Cucaah cun kan thazaang hi chuah rih hna usih law thachia lo tein thlacamnak he chawlava he kan ṭan rih a si ah khan cun nikhat khat cu kan tei hrimhrim lai timi te kha tuzan kha ka si hat caah khan ka van chim duhmi si. Cucaah atu ah Lairam ah i kan pasal ṭha, kan nusal ṭha, kan miphun ralkap hna nih i nun thap in atu ram le miphun caah meithal an puah cuahmah lio si. Pathian sinah thla kan campiak hna lai. NUG nih zuat cozah sinah dollar nuai zanga le nuai 20 le nuai nga a halmi a tlamtlin khawh nakhnga ding caah thla kan cam lai. Mipi lungsau tein kan dir lai. Lungsaunak hi zei bantuk siang va kainak lawng zong a si lo, sipuazi va tuahnak lawng zong a si lo, raldohnak zong ah hin lungsau timi hi a biapi takmi a biapi takmi teinak hriam ṭha pakhat a si caah khan kan lung a sau hrimhrim a hau ko timi te kha tuzan cu van chim ta ka duhmi si. KIA kong kha tlawmpal te ka mi um le KIA hi ka van peh ṭhan ta la mu sorry si. KIA hi zei ruang dah a la kho lai lo tiah an zumh. Zei ruah a la kho lai lo SAC in lak an duh tuk nak khan a la kho lai lo ti kha ramkhel thiam sang pawl le an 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 chim. Cucu zei ruang dah an chim kan ti si ahcun Kachin ramkulh chungah hin SAC ralkap hi battalion 66 lawng an um. Kha van tuak man. Kachin ramkulh chungah battalion 66 an um i cucu battalion pakhat ah hin atu ahcun 120 130 ti hrawnghrang kha a si i van tuak tikah battalion 66 ahcun ralkap thong hra an tling lo. Kachin ramkulh chung ummi vialte ralkap thong hra an tling lo. Le mah ca cun ralkap thong hra hmanh kha venmi khan ngei cio cu tahchunnak ah hmun kip ah na ṭhek cio i mah battalion pawl kha voikhat i van khomh hmunkhat i van vei ding van kalpi ding ah khan an rak vennak kha an kaltak hau lai i mah an kaltakmi hmun kha tlangcung hriamtlai phu le amah Kachin nih maw se dangdang nih maw kha an lak la cu makha kha a si kho fawn lo. Kachin ramkulh chung ah battalion 66 ralkap an thong hra tling la thong riat thong kua hrawng hrang an um i mah cucu hmunkhat ah Laiza la ding in hmunkhat ah pumh awk an ṭha lo. Pakhatnak ah. Pahnihnak ah Kawlram hmun kip ah kahdohnak a um tikah ka i kahdohnak umnak hmun a ralkap a ṭhekmi vialte kha hmunkhat ah khawmh awk khawmh i Kachin ramkulh chung kuat awk an ṭha fawn lo. Mah ca cun atu a thazaang pin khi Kachin ramkulh ah khin Laiza la dingin thazaang a thlah kho ti lai lo ti kha ramkhel thiamsang pawl nih cun an zumhmi si. Cun cucu anmah lei thazaang cu vum ko sehlaw The Irrawaddy News nih an ṭialmi sawngpa ah khe cabia ahcun Laiza kiangkap ah hin anmah KIA lawng an si lo. KIA zong battalion tampi an um i Kachin KIA hi KIA hi battalion hmun kip ah Kachin ramkulh hmun kip ah an a ṭhek nain tam deuh cu Laiza le a kiangkap ah an um. Pakhatnak. Pahnihnak ah AA AA ralkap hi Laiza ah hin thong hnih an um ti si. A ralkap thong hnih an um. CNA CNA hi ṭapmaha pakhat an um. KIA ah. Korkha ralkap an um mah KIA tang ummi mu. KIA tang i PDF pawl an um. KNLA an um. Cun KPDF timi an um. Lai chim duhmi cu anmah KIA lawng si loin atu Laiza kiangkap a ummi tlangcung hriamtlai phu dang he tampi an um. Anmah hmanh khi an tam ngai cang. Mah pinah tlangcung hriamtlai phu dang khi tampi an um. Mah lawng si loin KIA nih hriamnam ṭhaṭha an ngei. Hriamnam ṭhaṭha an ngei. Mah ahcun tayah hnase mah timi helicopter te hna duh tawk in kah khawhnak hriamnam ṭhaṭha kha an ngei. Le mah ca cun ramkhel thiamsang pawl nih an tuak an tuak tikah KIA cu lak a duh len hmanh ah atu dirhmun cun a la kho lai lo ti si. KIA khi an hmunhma an runven ning an thazaang an hriamna an runven ning kha a ṭha tuk atu ning khan cun ralkap nih le thazaang kha ka dangdang kha va lak i KIA la ding khan thlah awk a ṭhat lo an dirhmun a pek lo caah KIA cu lak an duh tuk nain an la kho lai lo ti kha ramkhel thiangsang pawl nih khan an chimmi le an ṭialmi kha mah cucu kan van hrawmhmi hna si. KIA hi atu lio ah cun KIA Karenni Chin cucu SAC nih hin zanh bikmi le a ṭih bik hna a ṭih bikmi hna cucu pakhatnak ah Bawipa Thawng si pahnihnak ah ramchung ramleng mipi kan dir kan dir cio kan thazaang kan chuah cio ruang a si. Cu ruangah cun kan dihlak in tha zong kan cam lai, thazaang zong kan chuah lai. Pathian nih teinak kan pek hrimhrim lai ti kha tuzan kan van hrawmh khawh mi hna siseh law mah vial khan si rih seh. A rak zohtu nan dihlak cungah kan i lawm. Hrawmh ding ṭha tete hna um si ahcun next ah kan van i hrawm ṭhan kan van tong ṭhan hna lai. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak pe hna seh.